Cyfresu ffilm yn waca erioed yw James Bond. Mae yna rai pobl yn hollol obsessed gyda nhw. Mae nhw'n gwybod y triviau I gyd, mae nhw'n gwybod y sgript I gyd. Ond mae yna rai pobl sy'n methu dioddef'r ffilms, achos mae nhw'n dweud bod chi'n gwybod beth sy'n digwydd drwy'r amser. Chi'n gwybod bod James Bond mewn gwlad dramor, bod yn cwrdd â merch Bert, sy'n allan trio'i ladde, neu mae hi hun y marw. Wedyn reit ar y diwedd, mae yna dri opsiwn gyda ni. Mae James Bond naillai rhywun yn dal gwn yn erbyn I ben, mae fe naillai ar fi'n cael ei fita'n fyw gan siarcod, neu mae fe'n gyrru I gar dros ochr clogwyn. Ond erbyn hyn, ni'n gwybod beth sy'n digwydd. Ni'n gwybod bod James Bond yn byw trwy bopeth. Ac I lot o bobl mae hwnna'n ddiflas. Ond I ni ddim yn poeni am James Bond, cos ni'n gwybod sy'n mae'r stori'n gorffen. Ond dydy'n bywydau ni ddim o'r syml a bywyd James Bond. Dydy'n dyfodol ni ddim o'r sicr a dyfodol James Bond. I ni ddim yn gwybod beth sy'n rownd y gornel nesaf. I ni ddim yn gwybod beth sy'r byd I daflu i'n cyfeiriad ni. A mae'r ansicrwydd yma ynglyn â'r byd yma a'r byd nesaf gallu hala ni I boeni. Mae'n gallu hala ni I fod yn bryderus, yn anxious iawn. Heb wybod beth sy'n blaen, mae'n anodd weithiau byw bywyd yn llawen yn y presennol. Yr hyn sy'n ddiddorol am lot yn pryderon ni, yw fod yn seiliedig ar ddim byd mwy na speculation. Wedodd Winston Churchill unwaith, I've had a lot of trouble in my life, most of which never happened. A mae hynny mor wir yn dywe, achos heb wybod beth gan y dyfodol I ni, ni'n tueddu feddwl am y worst case scenario bob tro, a mae hynny'n gallu'n llethu ni. Dwi'n cofio pan eisiau drio am rhaf gyrru cyntaf, geis I ryw hunch reit ar y dechrau mod I wedi methu. Geis I mewn I roundabout yn y lein anghywir. A nes I weld yng nghornol yn cygydu bod yr arholwr wedi rhoi tic mewn rhyw focs, ond I'n meddwl mae siŵr o fod wedi rhoi tic yn y bocs major fault. Ond eto o'n I ddim yn siŵr. Falle o'n I wedi methu, falle o'n I ddim, o'n I jyst ddim yn gwybod. A nath yr ansicrwydd yma ynglyn â sut bydd y prawf yn gorffen, dechrau effeithio ar yng Nghyrru. Eisiau boeni mwy, eisiau chwysu mwy, eisiau gwneud mwy a mwy o gamgymeriadau. Ac so oedd ansicrwydd ynglyn â'r dyfodol wedi dechrau effeithio y presennol. Ac yn y diwedd, fe nes I fethu y prawf. Ond nid y methiant o'r rheidrwydd nath yn llethu, jyst y diffyg gwybod yma, oedd jyst yr ansicrwydd am weddill y prawf o wybod os o'n I wedi methu neu os o'n I ddim wedi ffeithio ar y presennol. Oedd ansicrwydd yn golygu mod I methu ymlacio a mwynhau y presennol. Fi sy'n ddiweddarach, dyma fi nôl am yn ail brawf. Ac ar y dechrau, o'n i'n wynebu'r holl beth yr un mor ansicr. Ond yn raddol, wrth i'r prawf fynd yn ei flan, dyma fi'n dechrau ymlacio. Ac ymendym, nath ar oholwr gau I glipffwrdd, dweitho fi ymlacio a gyrru nôl i'r ganolfan yn famser fy hun. Ac o'r pwynt yna ymlaen, o'n i'n gwybod bod fi wedi pasio. Ac felly, o'n i'n gallu ymlacio. Nath y ddechrau mwydro fi am bob fath o bethau a nath e ddechrau dwi am bych I stori ddoniol. O hi'n stori yn sefyll mas, ond nath e gwrdda Americanwyr unwaith oedd yn chwilio am y ffordd I CA-10. CA-10, oedd y boi'n chwilio am caio yn Sir Gar. Ond ta beth, o'n i'n gwybod bod fi wedi pasio. Ac achos bod fi'n gwybod bod fi wedi pasio, o'n i'n gallu ymlacio, ac o'n i'n gallu canolbwyntio ar yng Nghyrru. O'n i ddim yn gwneud camgymeriadau, ac o'n i jyst yn gallu mwynhau gweddill y diwrnod. O'n i'n gallu mwynhau y presennol, achos o'n i'n gwybod bod fi wedi pasio ac o'n i'n gwybod beth oedd gan y dyfodol I fi. Yn ystod y ddau brawf yma, ges I ddau brofiad gwahanol.
a'n sicrwydd y pryder yn y cyntaf, so ni ddim yn gwybod beth oedd ymlaen i. Ond tywelwch meddwl am mwynhad yn yr ail, ac so ni'n gwybod mod i wedi pasio. A dyna sut mae bywyd yn gyffredinol. I ni'n lli mwynhau, i ni'n lli ymlacio, i ni'n lli llawenhau yn y presennol, os ni'n gwybod be mae'r dyfodol yn dal i ni. Wedodd yr Iesu unwaith, na allwn ni wneud yn bywyd eiliad yn hyrach drwy foeni. Achos ni ddim yn gwybod be mae'r dyfodol yn dal, ddim yn gwybod beth sy'n rownd y gornel nesaf. Chwyddiant neu fethiant, llawenydd neu drystwch. A mae'r salmydd yn yr Hen Testament yn dweud i fod yn ymddiried i ddyfodol i'r arglwydd. Mae fe'n dweud yn dylaw di y mae fan serau. Wneud i felly roi dy ffydd yn yr un sy'n dal dy ddyfodol. A thrwy hynny, gael dy ryddhau i fyw bywyd heddi i'w gyflawnder.